Azul fell-awen, azul, azul akk fell-awen. Azul d aḥmayan. Donc, azul. Partagez, parce que c'est très, très urgent. Ma ulac uɣilif. Ken-yehdu Rebbi, partagez, parce que c'est vraiment urgent, urgent, urgent. Ad tḥadrem iman-nwen, ad tḥadrem ɣef la santé-nwen, ɣef terwiḥt-nwen. Xaṭer adabu-agi am uqjun-nni yessḍen. Ur ẓriɣ ara igumma ad iḥbes. Donc adabu amesbaṭli, d'après akken i ɣ-d-usan kra yisallen akkagi ar kra lɛibad, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa ɛla kulli ḥal, d ayen yelhan. Donc, ay atmaten, lexbarat-agi ɣ-d-yewwḍen akkagi, ur sefraḥent ara. Pour la première fois de ma vie, aql-i 64 sna di leɛmer-iw, ɛaceɣ 53 sna di tmurt, seg wasmi d-kkreɣ di tmurt, armi d asmi ssawḍeɣ 54 sna i d-ruḥeɣ ɣer Fransa. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, jamais iǧadarmiyen ruḥen ar u château d'eau ad vérifier neɣ acu xeddmen deg u château d'eau. Donc, alerte. On vient de nous informer que des éléments de la gendarmerie ont procédé à des vérifications au niveau des châteaux d'eau d'Illilten. Nous invitons les habitants de ces villages à la plus grande prudence et à procéder à leur propre vérification de la quantité de leur eau. Après le passage, un premier jour, des gendarmes criminels à ces lieux si sensibles. Jamais teḍra di ddunit, iǧadarmiyen ttruḥun ar u château d'eau. Donc c'est la première fois i teḍra tagi, i château d'eau-yen, iǧadarmiyen ad ruḥen ar i château d'eau-yen. Donc ay Iqbayliyen, wigi usan-d ad xedmen deg-neɣ afernas. Après times, après asimes, après timenɣiwt, après timerɣiwt, après, ulac ayen ur semman ara, ulac ayen ur xdimen ara. Tura, atan diɣ yennulfa-d. Après les arrestations, leḥbus, les jeunes akk, pourvu qu'il est d aqbayli, ad k-gren ar lḥebs. Atan diɣ snulfan-d, ad ttruḥun ar i château d'eau-yen, ad ttvirifyin zeɛma, nutni, bien sûr, akken i xedmen i umadaɣ, sserɣen-t, akken i xedmen la poudre-nni ḍeggaren akkenni, sserɣayen-is imudaɣ, neɣ, c'est-à-dire, ils sont prêts à tout faire pour zéro kabyle, neɣ pour exterminer akk tamurt taqbaylit neɣ iqbayliyen. Alors, bon, as-iniɣ kan akk ugaden iruḥen iḍelli ar Genève, déposin un rendez-vous, ur ttɛeṭṭilen ara ad uɣalen, ad sen-d-fken un rendez-vous, bac akken ad hedren yid-sen. Donc, as-iniɣ akk warrac-nni iruḥen, teḥdayin-nni iruḥen, i Mass aselway, as-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen, Aksil, d terbaɛt-is Belɛebbasi, akk-nni. As-iniɣ vraiment chapeau, d ayen yessefraḥen, d ayen yelhan. C'est le, pour l'instant, ḥaca kunwi i nesɛa, nettkel, kunwi d baba-tneɣ, d kunwi i d yemma-tneɣ, d kunwi i d jedd-nneɣ ass-agi, d kunwi ara yettḥaraben fell-aneɣ, d kunwi d iǧadarmiyen-nneɣ, d kunwi d ipulisen-nneɣ, d kunwi i d adabu-nneɣ. Voilà. Donc, ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa nniḍen, ma tebɣam, amek, anda ara nessiweḍ, mi ara tettwaliḍ ass-agi, par exemple, di la capitale-nsen, hein, di la capitale-nsen, ay atmaten, ad twalim un bus, qrib i d-yeɣli tqenṭert, mazal ciṭuḥ ad d-yeɣli, atan, muqel akka iɛelleq. Ur zmiren ara akk, ulac d acu zemren ad xedmen, ama ula d tiqenṭert-nsen teɛwej, ata. Voilà. Atan ay atmaten, lbus-nsen qrib i d-ineqlab, ad ineɣ wiyaḍ s wadda. Ulac akk laman, ama deg iberdan i xeddmen, ama di les bus-agi i d-ttaɣen, ama deg icufiren-nsen, ama d lmateryal-nsen, ulac akk acu, d tagi Lǧazair Lǧadida. Donc, nekk wagi ur ten-ḥwaǧeɣ ara, ay atmaten. Ḥwaǧeɣ ara nekkini tamurt am tagi. Ḥwaǧeɣ ara akk ad ilin d lǧiran-iw, déjà ma d lǧiran-iw, ilaq ad nexdem lḥiḍ, muraille de Chine ad nexdem gar-aneɣ. Ḥa nernu yiwet lḥaǧa nniḍen, iḍelli sserbayen tiktabin di la douche. Yiwen umkan isem-is la douche, d la douche, d la douche. Ttruḥun ar din ssiriden lɣaci, nutni din i sserbayen tiktabin, ma bɣa ad d-taɣeḍ tiktabt, ad truḥeḍ ar la douche. C'est malheureux. Rnu-yas ass-agi daɣen takit deg winat les parents d'élèves n Tubiret. Akken qqaren, ur wen-yeɛǧib ara akk. Ma yella tesmuqleḍ yiwen handicapé meskin ad iɛetteb ar daki, ad yeqqim daki hatta 10 swayeɛ daki, yewweḍ Rebbi mačči d ṛṛay lɛali. D aya kan ay d-yenna cwiya gma. Nekkni aql-aɣ ṣṣeḥḥa-nneɣ, azul fell-awen, deg Ɣerɣuna ar Tubiret, sur le lieu, aql-ak tettwaliḍ, aql-aɣ si 4 n ṣṣbeḥ dagina, nusa-d ad nawi tiktabin, neǧǧa ixxamen-nneɣ, neǧǧa arraw-nneɣ, yettma nusa-d ad ken-naɣ ad ɣren warraw-nneɣ. Normalement, nini la d-déplacin ɣer da ɣur-neɣ, ad awin tiktabin, bac ad ɣren warraw-nneɣ. Kunwi d iẓawaliyen, ad nazzel f uɣrum n warraw-nneɣ, ad nazzel f lkutub n warraw-nneɣ, ur nefhim taggara-ki walu. Keččini ansi d-terziḍ, keččini? Sya seg idurar-ina, sya, tsemma si Telt Lxali, akk lqern-ina, seg Wlad Raced. Nusa-d ara kan nawi tiktabin, aql-ak tettwaliḍ, ssaɛtayen d 12, afaḍur ulac, arrac neǧǧa-ten ḍaɛen, kunwi nḍaɛ di leɛqab-nsen. Ma la yettwalin waki d ṛṛay lɛali, kunwi ṛṛay. Voilà, wagi Lǧazair Lǧadida, win yebɣan ad tt-yuqem, ad tt-yetbeɛ, awer yekker, ha? Win yebɣan ad tt-yetbeɛ, awer yekker, awer yekker. Axaṭer, xaṭer, ay atmaten. Ur wen-yeɛǧib ara. Ma tettwaliḍ Israël Magazine, diɣ-as-in ḥuddu ḥunnu fell-awen. Eric Zemmour, je suis kabyle, juif et je suis fier. Moi aussi, je suis kabyle, juif et je suis fier. Ssutunin akk la marche-agi, ssutunin akk. Ma tḥeḍer lɣaci n Leqbayel, ma ad kkrem, ttekkarem-d aṭas yid-neɣ. D'opinion. Meɛna ur ẓriɣ ara ayen akka ṭṭsen. Xaṭer, ha-t-an da tessaweḍ tura teswiɛt, ha-t-an d tiḥdayin-nneɣ, c'est des jeunes filles ḥerraga. Ha-t-an. Ha-t-an teqbayliyin msakit. Akkagi, tigi meḥsub d tid yugin ad lsent asak poubelle, ha-t-an ḥerraga. Mebɣir wid yemmuten, wid yettmettaten, kul ass d iḥerraga. Donc, ilaq ad testḥefḍem i warraw-nwen leɣna, mačči d ayen nniḍen, neɣ d lǧameɛ, neɣ d taẓallit, neɣ d lḥemdu, ad sen-testḥefḍem, testḥefḍeḍ-asen leɣna, leɣna-agi tettawi-d ayen yelhan. Déjà, leɣna d tameslayt universelle, d lḥaǧa, la musique déjà universelle, leɣna ad tɣenniḍ, xas s teqbaylit ad tɣenniḍ, aṭas ara k-d-ismeḥsen, xas ur fhimen ara, mais ma iɛǧeb-asen la musique-nni, ils vont comprendre quelque chose, ama sentimental, ama d ccḍeḥ, ama d ayennat, leɣna telha mliḥ, mliḥ i warrac-nneɣ. Agi ad wen-d-iniɣ kan tanemmirt, tanemmirt-nwen irkelli, ar tufat. Tanemmirt-nwen, ḥadret iman-nwen, ɛasset les châteaux d'eau-nwen, ɛasset mliḥ, mliḥ les châteaux d'eau-nwen, atan ɛewwlen-d, ɛewwlen-d, yeɛni ad xedmen afernas deg-neɣ. Wigi zemren i lɛer, wigi ur ttneḥcamen ara, aɛerbub, akken i wen-d-nniɣ déjà, aɛerbub ur yettneḥcam ara, tineslemt-agi ur d-tettawi ara ayen yelhan, tettawi-d ala ayen n diri. quitte ad nɣen, ad zlun, pourvu que ad sɛeddin awal-nsen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ma d les prénoms-agi nesɛa akka, ilaq ad ẓren akk medden belli on n'a pas accepté nos prénoms, c'est des prénoms forcés, c'est des prénoms i d-newwi s la violence, s les menaces, aṭas ur yekcfan ahat, tettruḥeḍ ɣer la mairie, ad tawiḍ mmi-k, ad s-tiniḍ ad s-semmiɣ Masinisa neɣ Jugurtha, ad k-inin xaṭi ulac-it di la liste. La liste i d-fkan d la liste di la mairie, ma tesɛiḍ-d mmi-k neɣ yelli-k ad s-semmiḍ Dihya neɣ acu, ad k-inin xaṭi. Ulac-it di la liste, ṣafi ur s-semmiḍ ara, aṭas i yennuɣen, aṭas i, akka tura, justement, Iqbayliyen, di tmura-nni, tmura-agi n at udabu amesbaṭli, ma telliḍ d aqbayli, tesɛiḍ mmi-k ad s-tdemandiḍ lḥaǧa i wabɛaḍ, ba ulac, ha-t-a, ulac. Uqbel, ma tesɛiḍ mmi-k ad s-tsemmiḍ s tmaziɣt neɣ s yismawen n les ancêtres-nneɣ, ba ur qebblen ara. Akk ad truḥeḍ en justice. Voilà, tanemmirt-nwen arkelli, aḥuddu aḥunnu fell-awen. D aya kan i sɛiɣ ad t-id-iniɣ ass-agi, ar azekka, ar tufat. Tanemmirt.